Hnub no kuv tab tom tuaj yuav ib xej tshuaj zoo kho raum mus rau tus viv ncaus nyob rau sab Moos Fuas na yom, khuem Vees Cas na, xws li nws muaj teeb meem txog rau mob raum na yom. Lub raum muaj pob zeb na, raum muaj pob zeb ces ua tau twb tuaj phua pob zeb ntawm lub raum ntawd tag, tab sis tam sim no ua rau raum nyab dej lawm thiab ces ua rau nws tsis muaj zog sab sab nkees nkees thiab nws phob phob vog na yom. Ces hnub no nws muaj ib tug nyab nyob rau sab lav 20 uas mob mob raum yuav ib xuv mus noj zoo lawm ces ua rau nws ntseeg siab nws thiaj li xa nyiaj tuaj rau kuv na. Yuav rau qhov uas coob coob tus hais tias nej puas kam xa nyiaj tuaj rau peb mam li xa tshuaj no na yom. Tab sis yuav yog uas nej xa nyiaj tuaj rau peb thiaj tau nyiaj tuaj yuav tshuaj ntawm no na, ces thiaj li yuav xa tau rau nej sawv daws yom. Tsuas cov nyob rau sab Amelikas teb los yog nyob rau Nplog teb nyob rau qhov twg yom, yog leej twg ho xom cai xav tau tshuaj zoo kho mob tsis hais kho ntshav siab ntshav qab zib los yog tias kho raum tsis muaj zog raum tuaj raum li ntshav no ces hu tau yom, hu tau rau niam laus Mos Yaj xa tau rau nej sawv daws na. Ces tab tom cav tshuaj yom, tab tom yuav tau tshuaj ces cav tshuaj na, cav tshuaj yog cov ntawm no yom. Yuav xuv tshuaj uas zoo kho raum mus rau tus niam tsev nyob rau sab Vees Cas yom. Yog leej twg ho xom cai xav tau no ces hu sab laj pem xam tau nyob deb nyob ze, xa tau rau nej sawv daws. Thaum no ces yuav tau xej tshuaj na, cav tau xej tshuaj lawm tab tom yuav pab xa los, yog leej twg xav tau no ces hu tau rau kuv xa tau rau nej sawv daws na.